विषयः बहुवचनं बहुवचनम् इत्युक्ते किं मल्टिपल् भवति चेत् बहुवचनं तत्र पुरुषः अस्ति पुरुषः एकः एव पुरुषः तत्र एकं द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च इदानीं किं वदामः पुरुषाः पुरुषाः पुरुषः पुरुषाः वैद्यः एषः कः वैद्यः एकः एव वैद्यः इदानीम् एकं द्वे त्रीणि चत्वारि पञ्च वैद्याः वैद्याः इति भवति अनन्तरं बालकः बालकः इदानीं बहुवचने बालकाः बालकाः छात्रः छात्रः बहुवचने छात्राः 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 सः कः सः कः सः आरक्षकः आरक्षकः इदानीम् एकं द्वे त्रीणि प्रश्नः किं भवति ते के इति प्रश्नः एकमस्ति चेत् कः तत्र बहूनि सन्ति चेत् बहवः सन्ति चेत् के ते के इति प्रश्नः ते आरक्षकाः आरक्षकः आरक्षकाः ते के ते आरक्षकाः सः कः सः बालकः सः कः सः आरक्षकः सः कः सः पाचकः सर्वे म्यूट् कृत्वा उच्चैः अनुवदन्तु अनुवदन्तु अहं वदामि अनुवदन्तु मनसि तिष्ठति नो चेत् गच्छति इदानीं बहवः पाचकाः सन्ति तत्र प्रश्नः भवति ते के ते के इदानीं भारती भगिनी इदानीं भवती किं करोति एकवचने सः कः इति वदतु उत्तरमपि ददतु तत्र सः बालकः अनन्तरं ते के इति पृच्छतु ते बालकाः इति वदतु तत्र एकवचने बहुवचने वदतु सः कः सः बालकः ते के ते बालकाः उत्तमं ते बालकाः उत्तमम् उत्तमम् इदानीं पुनः करोतु आरक्षकः स्वीकरोतु सः कः सः आरक्षकः उत्तमम् इदानीं के ते आरक्षकाः उत्तमम् आरक्षकाः इदानीं पाचकः स्वीकरोतु सः कः सः पाचकः ते के ते पाचकाः पाचकाः दीर्घं मास्तु पाचकाः ते पाचकाः उत्तमम् उत्तमम् इदानीं प्रेमा भगिनी सः कः सः बालकः उत्तमम्
ते के ते हम्म, बालकाः उत्तमम्। सः कः सः आरक्षकः हम्म, ते के ते आरक्षकाः उत्तमम्। सः कः सः पाचकः हम्म, ते के ते पाचकाः उत्तमम्। शमिक महोदय। सः कः सः बालकः हम्म, ते के हम्म, ते बालकः बालकाः। बालकाः हाँ, सः इदानीं। कः हम्म, सः आरक्षकः हाँ, ते के ते आरक्षकः आरक्षकाः। आरक्षकाः हाँ, इदानीं। सः सः कः सः पाचकः उत्तमम्। ते के ते पाचकः पाचकः दीर्घम्। पाचकः पाचकाः। पाचकः That the last word will become like that. Kah, पाचकः kaha. पाचकाः. पाचकाः इदानीम् एकवारं we'll go back. Pravina ji, so when Ah, you say the last two is long or just the, you say pachakaha or pachakaha for plural. पाचकाः. So both long. The न last हा and न भवति. पाचकाः न भवति. na. पाचकाः. Uh-huh. Visarga is not going to be long visarga. Only this end ka, that vaidya, that will be long. Okay, got it. इदानीम् एकवारं शमिक महोदय. बालकः, बालकाः. सा का सा बालकः सा का वा. पुरुषः भोः. ओ सः कः हाँ, सः कः सः बालकः ते कृष्णः. ते ते के हम्म, ते बालकाः बालकाः. बालकाः उत्तमं. सः छात्रः. सः कः सः छात्रः हम्म, ते के ते छात्रा छात्राः उत्तमं. छात्राः. Now just imagine there is three shamikah. There are three. Then सः कः सः शमिकः. किन्तु तत्र शमिकत्रयम् अस्ति चेत् सः कः कः सः श्रमिकः ते के ते श्रमिकाः उत्तमम्. उत्तमम्. Now we will do about Rama. There is somebody by name Rama. One is Rama, one is Balarama, one is Parashurama. Ramah. Sah kah sah Ramah. But te ke you have to say multiple Ramas are there. Vadatu. सः कः सः रामः ते के ते रामाः Ramah. रामाः सः कः सः बलरामः ते Balaramah. बलरामः ते के ते बलरामः बलरामः सः कः सः परशुरामः ते के ते परशुरामाः उत्तमं. सर्वे अवगच्छन्ति इदानीं? इदानीं वयं तत्र अनन्तरं नौ गायत्री भगिनी आगच्छतु. इदानीं नूतनविषयः. म्यूट् करोतु, अहं वदामि. प्रश्नः भवति, कः आरक्षकः? कः आरक्षकः? कः आरक्षकः? कृष्णः. सः आरक्षकः. सः आरक्षकः. इदानीं
इदानीं के आरक्षकाः? के आरक्षकाः? ओ वैद्याः सन्ति, छात्राः सन्ति, आरक्षकाः सन्ति। के आरक्षकाः? के ते आरक्षकाः। ते आरक्षकाः। अस्तु? एषः कः? एषः कः? एषः वैद्यः। एषः वैद्यः। इदानीं समीपे सन्ति। एते के? एते के? एते वैद्याः। एते वैद्याः। एषः वैद्यः। एते वैद्याः। एते वैद्याः। So it is very important. अभिनयं करोतु। किमर्थम्? अभिनयेन मनसि तिष्ठति, नो चेत् गच्छति. Then you will be able to recognize, किन्तु मुखात् न आगच्छति. You know, but you will not be able to say. But if you keep doing the exercise, muscle memory इव स्मृतिपथे गच्छति. Simha, don't go close to a simha and say एषः कः. Okay. एषः कः? एषः सिंहः. Don't put a simha and aja also next to each other. You know what will happen. Somebody will have a good breakfast or dinner and the other one will not be there to eat anything. अस्तु. प्रश्नः तत्र एषः कः? एषः सिंहः. एषः कः? एषः अजः. यदि तत्र सिंहाः सन्ति, एते के? एते के? एते सिंहाः. सिंहाः. सिंहः is a tricky word in the beginning. किमर्थं? ह इति 2 times. सिंहः. सिंहः. And then when you are doing plural, simhaah. If somebody is very not very shy and doesn't smile a lot, you can make them do simhaah. Ha will happen without they actually laughing. Simhaah. Ete ke? Ete ke? Ete simhaah. Ete ke? Ete ajaah. गायत्री भगिनी वदतु. प्रश्नं करोतु. प्रश्नं पृच्छतु. एषः कः? एषः कः? एषः सिंहः. एषः अजः. एते के? एते सिंहाः. एते के? एते अजाः. उत्तमम्. अजाः. उत्तमम्. कः? के? प्रश्नवाचक. यदि एकवचनमस्ति चेत् कः पुल्लिङ्गे, बहुवचनमस्ति चेत् के इति भवति. अस्तु. इदानीं कः आरक्षकः? कः आरक्षकः? एषः आरक्षकः. के आरक्षकाः? के आरक्षकाः? एते आरक्षकाः. In the पूर्वस्मिन् स्लाइड् मध्ये के आरक्षकाः? ते आरक्षकाः दूरे. इदानीं समीपे. के आरक्षकाः? एते आरक्षकाः. एते आरक्षकाः. अस्तु. इदानीं नूतनविषयः. Before we go to the next topic, सर्वे अवगच्छन्ति वा? यदि पुल्लिङ्गशब्दः अस्ति चेत् शब्दः, शब्दाः.
रामः रामाः वृक्षः वृक्षाः बालकः बालकाः गजः गजाः सिंहः सिंहाः सः ते सः ते इदानीं ते प्रश्नवाचकं भवति के ते आरक्षकाः ते युवकाः ते छात्राः ते पुरुषाः ते दूरे समीपे सन्ति चेत् एते बालकाः एते पुरुषाः एते छात्राः समीपे सन्ति चेत् एते पैटर्न अस्ति किल एषः समीपे अस्ति चेत् एते समीपे अस्ति चेत् स्पष्टं कः के सः ते एषः एते देवी भगिनी वदतु सः कः इति वदतु ते के इति वदतु एषः कः वदतु एते के इति वदतु एकं किमपि बालकः वा गजः वा किमपि स्वीकरोतु वदतु चत्वारि Okay. Kaha I'll do something. Kaha Gajaha. Is that okay? Kaha Gajaha. Saha Gajaha. Eshaha Gajaha. Eshaha Gaja. Eshaha Ka. एषः कः एषः गजः then के गजाः एते गजाः के गजाः ते गजाः दूरे सन्ति चेत् ते गजाः समीपे सन्ति चेत् एते गजाः उत्तमम् उत्तमम् सो स्पष्टम् एव्रिबडी इदानीं श्वेता भगिनी बालकः इति स्वीकरोतु सः कः सः बालकः फ्रॉम नाउ ऑन कंटिन्यू सः कः नोट्स् मा पश्यतु भोः सः पुरुषः समीपे अस्ति चेत् एषः कः एषः कः एषः कः एषः कः एषः कः पुरुषाः एते एषः पुरुषः सः पुरुषः दूरे अस्ति चेत् सः पुरुषः समीपे अस्ति चेत् एषः पुरुषः स्पष्टं न दूरे अस्ति चेत् सः कः वदतु सः कः सः बालकः now if somebody is very close to you समीपे अस्ति चेत् एषः कः एषः कः एषः बालकः now you have multiple boys दूरे ते ते बालकाः उत्तमं ते बालकाः इदानीं समीपे सन्ति एते बालकाः एते बालकाः
पुरुषः और पुल्लिंग शब्दः अस्ति चेत् दूरे अस्ति चेत् सः, समीपे अस्ति चेत् एषः। यदि पुरुषाः सन्ति चेत् ते के, ते पुरुषाः, ते बालकाः, ते गजाः। समीपे सन्ति चेत् एते पुरुषाः, एते छात्राः, एते बालकाः। अस्तु, इदानीं प्रेमा भगिनी भवती पुनः प्रयत्नं करोतु। गजः इति स्वीकरोतु, प्रश्नं करोतु। सः कः? देयर इज वन एलिफेंट तत्र। सः गजः। सः कः? सः गजः। इदानीं समीपे अस्ति। एषः ते के? नो, समीपे समीपे एकः एषः गजः। ते के? ते गजाः। उत्तमं। समीपे सन्ति। समीपे एते के? एते गजाः। उत्तमम्, एते गजाः। So the difference is anytime there is something very close by, that a is the sound that will come. Ete gajaha. Dure te gajaha. But if it is close, ete gajaha. You just add a. Ete gajaha. That's the difference. Astu? Spashtam va? Prashnaha santi va? No. Shweta Bhagini, you have to do homework and send in WhatsApp today. Saha kaha? Saha balakaha. Eshaha kaha? Eshaha balakaha. Te ke? Te balakaha. Ete ke? Ete balakaha. Astu? Idani nutana vishayah. Stri asti chet. If you are not strong in this, it will become confusing. Saha, eshaha, kaha, sa, esha, ka, and kim, tat, etat. This is necessary matrix. Now we are going to build on top of it. Ataha tatra spashtam bhavatu. Now punaha. स्त्री अस्ति, तत्र स्त्री अस्ति, महिला, महिला अस्ति, महिला, महिलाः, महिला, महिलाः, अजा, अजा, अजाः, अजा, अजाः, बालिका, छात्रा, छात्राः, छात्राः। इदानीं प्रश्नः, सा का, सा का, सा छात्रा। इदानीं प्रश्नः भिन्नं भवति। प्रश्नः भिन्नः। छात्राः सन्ति तत्र। प्रश्नः भवति, ताः काः, ताः काः। सर्वे त्रिवारं वदतु। ते के सुलभं, बट ताः काः सुलभं नास्ति, अतः पुनः पुनः वदनीयम्। ताः काः, ताः काः, ताः काः, ताः छात्राः, ताः छात्राः। सर्वे अनम्यूट कृत्वा ताः काः, ताः छात्राः इति वदतु। त्रिवारम् अनम्यूट कुर्वन्तु। सर्वे जनाः अनम्यूट कृत्वा
ताः काः ताः काः ताः ताः काः छात्राः ताः छात्राः ताः काः काः ताः ताः छात्राः छात्राः ताः ताः काः काः ताः छात्राः छात्राः राज महोदय भवान् न उक्तवान् शमिक महोदय भवान् न उक्तवान् पुनः करोतु राज महोदय शमिक महोदय अन्म्यूट कृत्वा वदतु ताः कः कः न काः ताः काः ताः कः ताः छात्राः न ताः काः ताः छात्राः इदानीं ताः काः यू आस्क द क्वेश्चन ताः छात्राः इति वदतु त्रिवारं ताः ताः कः कः न ताः काः ताः दीर्घं ताः कः ताः छात्राः तः न ताः ताः हम्म ताः कः कः न काः दीर्घं काः हम्म ताः कः ताः छात्राः ताः कः तः न ताः दीर्घं ताः हम्म ताः ताः कः कः न काः ताः काः ताः छात्राः ताः कः ताः छात्राः little bit you have to work on the dirgham part mohodaya tatra ताः काः ताः काः ताः छात्राः ताः छात्राः like that. राज महोदय भवान् वदतु ताः काः काः न काः दीर्घं ताः काः ताः छात्राः पुनः पुनः त्रिवारम् ओके ताः छात्राः three times ताः काः ताः काः ताः छात्राः पुनः ताः काः कः न काः दीर्घं दीर्घं ताः काः ताः छात्राः so this is very very important so today in WhatsApp please put your video audio recording of taha kaha that prashna and uttaram only then it will stick in your mind no chet tatra doshaah bhavanti generally you will say instead of saha instead of taha you will say te ka te ke te kaha like that so you mix and match bhavati so you have to repeat this only repetition will help you memorize it iti strilinga generally dirgham bhavati kila mahilaah taha kaha taha chhatraah taha kaha taha mahilaah taha kaha taha ajaah like that idani Listen, Pravina ji, generally for Punlinga we are always using the two dots, right? Like saha kaha, saha purishaha. Yes. So why here for Strilinga we are using two dots? Uttama prashnaha. So for the plural form, dots will come. Now on. So in the beginning lesson, when you are learning ABC of Sanskritam, we will say generally how to identify Pullinga, then aha asti chet Pullinga. Now we are done. Training wheels gachati. So now we are introducing that yes, you will hear Visarga for Strilinga also, and it will come for different cases. In general, when you are referring to one thing, then you will hear Visarga, most probably Visarga for Pullinga, Dirgham for Strilinga. For example,
It will not only be A. You saw it, Chitrakari, Nadi. If you take Lalita Sahasranamam, Shri Maharagni, Srimat Simhasaneshwari, like that, Dirgham Bhavati. That is the trademark of Strilinga Padani. And trademark of Pullinga Padani, iti shruyate. But this is a very good question. Now that we are advancing to Bahuvachanam, this is the technique. Strilinge, you don't need to think much. If it is Mahila, you just have to put Visarga. Mahilaha. That's all. Mahila, Mahilaha. Balika, Balikaha. Gaja, Gajaha. Aja, Ajaha. Prema, Premaha. Shweta, Shwetaha. Then multiple Shwetas. Like that. Kintu Pullinge, if it is Gajaha, Ramaha, Shivaha, Ajaha, iti bhavati. Bahuvachane, you will put Dirgham and Visarga. Ramaha, Ramaha, Vrikshaha, Vrikshaha, Gajaha, Gajaha, Simhaha, Simhaha. Like that. Astu. Chamasaha, Chamasaha. Strilingam asti chet Sthalika, Sthalikaha. Pullingaha, Asandaha, Asandaha. Bahuvachane. You will put a Dirgham and put Visarga. Bahuvachane. Uttamaha Krishna. Akka, sorry, same question. So in the Bahuvachanam, there is no easy way of knowing is this a Pumlinga, Strilinga, because they both are ending with aha. Uttamam. Yes. Now Chatraha. Asti chet Chatraha. Chatra. Asti chet Bahuvachane Chatraha. So looking at a word, you will not be able to say if it is a Strilinga Bahuvachanam va, Pullinga Bahuvachanam va, Jnatum na shaknuvanti. You may not know. But Sandarbham Drishtva. So context will tell you. Pullingam va, Strilingam va, context will tell you. Sandarbham Drishtva. Uttamaha Prashna. Taha, Kaha, Taha, Chatraha. Idanim Drishyate va? Now we'll go to the next field. Balika asti, Vaidya asti. Prashnaha bhavati. Ka, sa, balika, sa, balika. Idanim prashnaha bhavati. Kaha, taha. Kaha, taha. Or you can say taha, kaha. Taha, balikaha. Taha, vaidyaha. Spashtam. They are balikas. They are vaidyas. Iti dure santi chet. Balikaha, vaidyaha. Iti. But prashnaha bhavati kaha. Taha. Taha kaha. Taha balikaha. Taha kaha. Taha vaidyaha. Mahila. Yuvati. This is very important. Today, little speed bhavati class. Vegena gacchati. Different concepts are being introduced. Please go through the recording. No chet brahmaha bhavati. Little confusion will happen in your head. Tatra kinchit abhyasam karut. Yuvati. Yuvati. What do you think pulling the Bahuvachanam should be? Yuvatihi is your guess, right? Yes. Na. Yuvatihi. Na. Yuvatyaha. Yuvatyaha. Nadi, Nadyaha. Yuvati, Yuvatyaha.
Imbavati ante tyah. That e will go and yaha will come. Yuvati, that e is going. Yuvat yaha. Astu. Simhi, simhyah. Simhi, simhyah. Sa चित्रकारी. सा चित्रकारी. इदानीं ताः काः? ताः काः? ताः चित्रकार्यः. चित्रकार्यः. देवी देव्यः. भारती भारत्यः. देवी देव्यः. द्रोणी द्रोण्यः. द्रोणी द्रोण्यः. लेखनी लेखन्यः. लेखनी लेखन्यः. इदानीं सा का? सा पुत्री. प्रेमा भगिनी वदतु. सा का? सा का? सा पुत्री. सा का? सा का? सा छायाचित्रकारी. इदानीं प्रश्नः. This is called ताः काः? काः दीर्घं. ताः काः? तः पुत्र्यः. ताः दीर्घं. ताः काः? ताः पुत्र्याः. पुत्र्यः. पुत्र्यः. उत्तमम्. इदानीं ताः काः? ताः काः? ताः चित्रकार्यः. चित्रकार्यः. उत्तमम् उत्तमं कृतवती. भारती भगिनी प्रयत्नं करोतु. प्रश्नं करोतु. सा का इति वदतु. सा का? सा पुत्री. ताः काः? ताः पुत्र्यः. उत्तमम्. इदानीं सा का? सा का? सा छायाचित्रकारी. उत्तमम्. ताः काः? ताः छायाचित्रकारी. सारी छायाचित्रकार्यः. ताः छायाचित्रकार्यः. So idanim, do you see the little bit of confusion? The brain is telling it gets it, but the tongue is not cooperating. Iti bhavati kila? Yes or no? This is what happens. So this is where abhyasa balam will help us come to that place where yes, we will. It will be little difficult until the first tongue should know it is easy. Then brain should know it is easy. Then both should allow you to make it come out of your mouth. For that, it will not happen just because you know the concept. Na bhavati later. Sambhashana vishaye punaha ratanam eva margaha. There is no other shortcut other than saying it again and again. Darpanaha asti kila? Grihe darpanaha ityukte kim? Saundarya poshanartham samyakva nava iti darpanaha bhavati kila? Tatra darpanam drishtva idanim sa ka sa sundari, sa ka sa chitrakari, taha kaha taha sundaryah, ताः महिलाः, ताः चित्रकार्यः, ताः नद्यः, ताः देव्यः. Like that,
You keep doing that exercise, it will become natural for you suddenly. Until it becomes natural, you have to keep practicing. Shweta Bhagini, Prashnaha asti va? Asti. But So for male, it is te. te ke. For female, it is taha. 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 And for neutral gender, it is ete. Oh yeah, we did not learn neutral gender yet. Then, okay. Ete is close by, male close by. Okay. Te ete. Taha, you will also learn in the next week. Etaha. If Mahilaha are very close, Esha ka is the question. Eka Mahila asti che. Mahilaha santi samipe. Etaha kaha. Etaha Mahilaha. We will see that next week. Iti. So can you all promise me that you will actually make 8 sentences? 8 sentences taking balakaha or gajaha, whatever pullinga shabdaha and whatever strilinga shabdaha you want, take 2 of them. Sahakaha, I will give you one example. Sahakaha, saha chatraha. Eshaha kaha, eshaha chatraha. Te ke, te chatraha. Ete ke, ete chatraha. One set done. Now, sa ka, sa balika. Esha ka, esha balika. Taha kaha, taha balikaha. Then, etaha kaha, etaha balikaha. Same logic, like te, ete, taha, etaha. But if you don't do this multiple times, we will be stuck here for another 2 months. Will we be here or go agree? Depends on your practice. So after you are done with your practice and Dhvani Mudranam, please post a message. I did my practice. I'm not asking you, did you become expert itina? Did you put your effort? Did you put your effort is the question. Tatra punaha ratanam karotu. Sa eva saha eva upayah. No che tatra eva stitva vayam bhajanam. We will do sahakaha saha ramaha evam eva bhavati for 1 year. Astu ashtavadanam abhavat karam samapayamaha. One question, Pravina ji, next week test, is it written or spoken? Both. Both. Okay. Written na bhavati. Generally, it will be spoken because it will be over Zoom, and or I can ask, a phone call is also okay. But I don't want you to look at your notes when you are answering. Cheating notes ma bhavatu iti. So we will try to make it on Zoom, and then if you did not do well, that means you have to do more abhyasa. Then we will take some of you who did well and make you responsible for those who did not do abhyasa well to make sure they are on track. Okay, I know which group I'm following. That is clear to me. But my question is, in the week, this, because next week we will again be doing our class, right? So this test will happen before Sunday. So you all tell me, will you be ready before Sunday for the test? I'm ready. Uttam, look at that confidence, Atma Vishwasa. Shweta Bhagini is thinking, when did he study? I did not see him study. Uttamam. Prayah Shanivasare va Bhanuvasare Vargasya Samaye va no chet Kinchit Purvam va. We will see when we can conduct the test. But please be available for the test. Just
It's not somebody telling you you're good or bad, Itina. For you to know where you have, where you need to progress. Where do you need more practice? Iti. Or did you put in your effort? Because bhasha kim bhavati, just because you heard somebody speak, you will not get it just like that. You have to put in little effort, kinchit. Then it will become natural to you. Astu? Shubham bhuyat. Asato ma sadgamaya tamaso ma jyotirgamaya mrityorma amritangamaya. Om Shanti Shanti Shanti. Idam namam, idam namam, idam namam. ధన్యవాదాలు.